Nembak botnya udah nambang kamera bang. Assalamualaikum. Kita berada di atas Gua Jepang. Itu nampak macam angin tornado, angin puting beliung ke arah bawah. Pas di perairan Loksmawe. Perairan Loksmawe. Ya, saudara-saudara bisa saksikan tuh. Tuh. Nah, tuh. Tuh dia. Macam angin puting beliung kalau di Indonesia ya. Tapi kalau di luar negeri macam tornado. Ke sana. Oke. Kita berada di atas Gua Jepang nih. Nah, Subhanallah. Allahu Akbar. Kita masih berada di wilayah Loksmawe nih, di pegunungan Bukit Blampanyang nih, Gua Jepang. Tapi di sana di arah laut nampak seperti tornado. Angin. Subhanallah.